Ratu Bali. Inggih. Sané mangkin atur uningayang titiang, mungguing kawéntenan ratu sané nyeneng irika ring jagat Bali. Sané pinaka kakerep irika ring jagat Bali, wantah Ida sané mapapasih Déwa Enggong sané dahating sakti mawisésa. Ratu Pasu. Duaning yukti sakti kabinawa, minakadi Dalem Pasuruan taler sampun ngandap kasor. Rawuhing Sasak Sumbawa punika makasami sampun masrah katur ring Sang Waturénggong. Patih. Pada sami sakti. Inggihan para patih Idané punika makasami pada sakti tanpa tandingan. Maprajaya. Nusa Kayu. Wantah asiki jagat Nusané sané durung kawawa antuk Ida. Wénten minakadi pikayunan Ida, pacang mucehang punika jagat Nusané. Apang dadi. jagat Nusa punika dados wewidangan minakadi jagat Bali Pulina. Kagama Bon Ratu Bali. Tur maning mangdane kawawa olih ratuning jagat Bali Pulina minakadi jagat Nusane punika. Sangka ngutus Gusti paminggir ka Nusa. Punika makawinan minakadi Ida Dalem ngutus Gusti paminggir mrika ka jagat Nusa.